Tingkat sepi paling mengerikan adalah sepi dalam keramaian. Mengulik rasa secara primitif dan tak menali dunia telah jauh mengalami perubahan. Bagaimana mungkin aku menjauh jika hanya padamu keakuanku luluh? Bagaimana mungkin aku pergi jika bayanganmu masih saja menghiasi mimpi? Bagaimana mungkin aku berpindah bila hanya padamu hatiku bisa singgah? Bagaimana mungkin kau memilih orang lain? Detik yang berbaris hanya membuat pengharapan semakin meniris. Kau tak bergeming. Kau tak pernah menjawab dengan alasan caraku mendambamu terlalu bising. Otakku terus meneriakan penyesalan sembari bertanya tentang kenapa. Pada sikapmu yang terlalu membuat semesta menerka-nerka. Tangkupan tanganku masih saja menggenggam harap untukmu. Namun keegoisanmu membuatnya kosong laksana harapan semu. Kesalahanku, isi doaku tak pernah selain namamu. Cinta tak selamanya tentang kepemilikan, tapi cinta adalah tentang keikhlasan. Segala rela aku tumpahkan pada rajutan tinta yang menulis namaku dalam undangan pernikahan. Paling tidak aku pernah merasakan perihnya ditolak tanpa penjelasan. Paling tidak aku pernah menyadari sakitnya mendamba tanpa balas peduli. Paling tidak, aku akhirnya bisa melihat sosok terbaik yang akan mendampingimu. Memakaikan cincin di jemarimu, mencium keningmu, dan bersanding bahagia berbagi senyuman denganmu. Terima kasih atas segala rasa. Pada hari itu aku pun turut mengucapkan bahagia. Mencoba ikhlas walau air mata mengucur deras. Kesalahanku adalah tak pernah merasa bahwa untukku kau tak pernah punya cinta.